Khanindivumeleni ndiphokoze imbilini yam. Khanindivumeleni kaloku ndehlise intlungu nam. Ngoba kudala bendibiza ngendoda besithi indoda ayikhali kanti ezinyembezi ngezani. Babodwa baqalekisa ukuzala umfana kanti kulo mhlaba senzani? Ngoba nje linxeba alipholi kodwa baqhubeka bandlikidla bendibuza umbuzo nam andazi ngoba nje kuneli dimoni abalakhayo emzimbeni yethu. Ukuba indoda ayikhali kanti ezintlungu ngenzani? Sonke silimele egameni lothando, silimele nje kule mihla sesiqalekiswa ngabasizalayo ngephutha nje elinye elenzayo beve bethi akazuya ndawo kodwa kancinci bafazi ngathi nikhawuleze nagqiba. Mna ndalimala mhla bethi qina ndoda intliziyo ilihlwili ndintengentenge ngokomphefumlo kanti la mayeza ngawani ngoba nje awukawuphilisi umoya wam. Izoloku bekukuhle bethandana kodwa namhlanje sekutyikitywa amaphepha ngenxa yethemba elaswelekayo. Kanti esi sivumelwano ngesani? Xa kunyuka amanani esohlukaniswa uxolo boosisi nani boobhuti niyasosabisa kudala ndibabuza bangaphambili babika imbiba bebika ibuzi bajonge emva. Wathi ubhuti endiyaleza endixelela ngothando oluhle ndangxama ndasuka ecaleni kwakhe ngoba uyandoyikisa. Baninzi abafike bendixelela ngothando kanti balungiselele ukundishiya emakhazini abandayo. Xola moya wam, eyam impazamo kukuthemba umntu kodwa bendingubani ethandweni lwehlula abazali. Usizi nje yinto engasasebenzi kulo mhlaba, mna ndazi intonjazana beyihlukumeza ngokocantsi ngoba naku ayinabazali. Xa icinga uxela izibuzo izotyani kanti sisokolelani namhlanje xa salwini ilizwe mzontsundu. Kanti la manxeba opholiswa ubani? Kazi nothuliswa ubani? Kanti ezi nyembezi zosulwa ubani? Umna iyandisabisa le nto niyiteketisa niyibiza kamandi mane nisithi luthando kodwa kuphuma izidumbu. Uxolo ngothunuka amanxeba kodwa cela niyeka ukuthanda ngeentliziyo ezaphukayo. Ndiyazibuza uba nayo ingqondo yethu nale iyawinwa ngoba nje sisahlubeka omnye uvuya ngeenyembezi zomnye. Ndiyakuzonda wena owaqalekisa amadoda ngoba sekwafa nale yokucinga. Ndicela nindifihle ngoba kulo mhlaba bakuzondela nje ukuzama bathi uzenza ngcono. Xa ubacebisa kungekakudala bakubonela icebo. Ewe, iintlungu ndiyaziva. Baninzi abalimele ngegama lothando bencamela ukugcina ubuhlobo nothando egameni lothando ngoba bazothini abantu. Kodwa sisi wam esityeni esidla sileli intlukumezo yonzakalisa. Sathi isalukazi sithi cela undibambe ngesandla undibonise indlela mntanam. Sendaba yimpumputhe egameni lothando ndathi nam mama bendizocela kuwe nje ulwazi ngothando. Aphela amazwi kwisalukazi ngoba sabanjisa umsila wehobe naso egameni lothando. Sonke silimele egameni lothando. Xolo kwaba baneentliziyo ezibuthakathaka kanti ezinyembezi zosulwa ubani? Kazi la manxeba opholiswa ubani? Nam andazi. Banintsi abakuthandayo, cela undibambe ngesandla, lisekhona uthando lukaThixo. Susa ukungcola kwabantu kuwe, sibheke enkonzweni intaka yakha ngoboya benye. Cela siguqe sithandaze, lilimele ilizwe.